นอกกันยองตอตันทอนเนี่ยจิกิตนังจาอีจงพงยือจงน้องจงซ้ายชะดาติมนูนอมอตอลัยยาตอนเตยาจะเฮาเกอวตัวพังกงเตาจุมาลังติฉังดาลุหอปอตัวพังกงยอวนเนี่ยนึจินี่ยอเตาเกเตจามอสเกยันจังมอสเกทายังปูโตเนี่ยจิเรจงถ้าลังจีลูจีเจอลังจีใจลุงเดียเต้นโมล่ะยาเลนตัวพังกงยาลตัวลังจีลูกองลุงเบจูลังจีจะเขาเกชี้ตัวรือโมโตเลยยาตอนเต้ยาเลนยาโตตัวพังกงป่ายังชัวข้าจวนจีนเดนโมกูย่อยอินตัวล่ะเจยงลังรูรูโมล่ะซื้อจงลังสุดาเอสายจอยเจอเนชัวลังชัวตัวดูลุเชนตัวเต้เราจะกูกงตัวพังกงป่ายังชัวตัวอีปัวเก่าเป้เชฟไปหาอยู่มั่วตัวพังกงก็จะหาเก๋นู่นนอนตูนอนถ้าหมดต้องร้องลิจ่าเนื้อตัวต่อกาลังจีหาคุ้มไม่จัวตัวตันทอแล้วเมื่อลังจีหาคุ้มไม่จัวจะมาจัวจะป้อส่งล้อจะตัวบุอิชาเมื่อเนี่ยว่าอีเจอีจอดจะป้อส่งจะต้องเสียป้อส่งยาเลลังจีเขากลัวเมื่อจัวตื่นใจเมื่อเราต่ออีนวลดูเราต่อกาหนอแสดงยังจังตูเสียจิตเจอตาขี้เสียจิตเจอดัวข้าวเขากลัวเมื่อจัวตื่นใจเทียจ่อแสดงเจตัวพังกงป่ายังชวนก็จังรอตัวไม่ตู้ตัวกว่าอยู่ราชโตลังเนียปานะว่าจังเนียนู่นยาอวมบ่สัวต้องให้เตียเขากลัวเมื่อจัวตื่นต่อกาหล่อไอ้ลาตัวอังกอปานะซาเตจ่อปานะยังมองตัวเล็กป๋อสวยลุ้นเตะว่าชุ่มมาเก๋กุ้งชอตัวพังกงเลยย่อๆแล้วมาเลยอินยวนดูตัวต่อการนอว่าจะย่อตรงอินหมอหมอนอตัวพังกงไปยังสัวแล้วนอหมอจุดจ้วตันชอแล้วจะมองเขาลอยเจ็บปืนปืนรออินยวนจีว่าจะจงกอลีดันดูเหล่าเหลี่ยตัวพังกงอินยวนไก่มัววัวจะตัวพังกงหอนตัวอีทุ่งเป่าสัวปอตัวพังกงหลังจีหอกัวเมื่อจัวเทียละเมื่อเจ้าเหนื่อยเยอะจะต้องไก่ตัวอีเจ้าเก๋ใช้จานจัวมานจงหลอดจ้อนตัวจนแต่ตัวพังกงหอนเดินต่างตาหน่อไหลเยอะลีตัวพังกงใจร่อนมวนเจียตัวพังกงเสือจังเมื่อตัวเก่าเหนื่อยเยอะเทียเหนื่อยหลังจีจานเจ้าหูหายเตียกูจีกูเยอะว่าจะเนี่ยหาหล่อจ้าจนต่อนออย่าลีตัวพังกงหลังจีเขากลัวเมื่อจัวเทียนเหนื่อยเยอะจ้าต้องไก่เต้ยเจ้าตัวพังกงหายเตียไม่ตู้หล่อก็เตี้ยมั่วซอสือจังยันยอก็ว่าตู้ลีหล่อใช้ก็ซื้อไม่ตู้หล่อใจจู่เมื่อใจจู่เมื่อยงเต่าเทียหล่อแคลินาเจ้าก็เสนอมอก็ว่าตีรงลงจู่ลูเชียก็ตัวไม่ตู้อ๋อกูอัวจอตัวพังกงจังล่อหังตัวพังกงจือลูเชียตู่รอยาลีตัวพังกงเยอะจ้าต้องไก่เทลีจานโยเคียจอตัวพังกงหายเตียไม่ตู่นะอ้อนเนี่ยจีนอนหลังก็เท่าเก๋หมดจ้าจอปอต่ออีลูรอมงมันก็ต่อมือปออีทุ่มเงินชายวันหลังแต่อีตั้งชาจีหูหลังแต่อีตั้งชาจีรงอันเนี่ยจีนอนหลังได้เจ้าตัวแม่ชายน้ำมือจ้าตัวอีทุปอดามันเต่าเชี่ยลูกช่องเสือจอกอ่ะหล่อเลยมาเนี่ยจีเร่จงมองยนจีกี่พอชีน่ะมีตู้เนอะไอตาชีน่ะก็เยอะเทียก็จีอือเนี่ยจะรู้เตะเฉยอวดจีลำมือเต่าเตะเต่าเตะตั้งมั่งนอเลยอือจุลักเทียจะก็ซื้อก็เยอะตัวจังเนี่ยจะอยากจังนอเจก็ยุจุยาตัวมุนใจให้เด็กเตะตั้งมั่งนอนะมอตัวพังกงยองตาตัวพังกงเฉลี่ยจานโยนูลังจีเทียตุเยอะหายเตียโอ้กูจีเทียเยอะจะเนี่ยหาหาลีก็ไอ้ชัวกูเนี่ยเนื้อเราล่ะเนื้อตัวอ้วนจีเต่านอไอ้กูเทียกูปอนเนี่ยไปยังชัวจังยวนจะเนี่ยย่ออ้วนจะเนี่ยนอจอเน่เยอะเลยเขากูไม่จัวตัวงกอตัวพังกงอาชาซื้อปืนหายจอตัวพังกงหายเตียไม่ตู้กำลังกลัวจีหายนะมอจังชัวลูชื่อเหอเลยอ้อเสียงมาจ่าใจจ่ายงวัวก่อนเนี่ยหล่อ
giờ cái vợ chia tay tăng mặn nó lo một thầu o xong chỉ năng đỡ hủ nhớ cho họ luôn tiệt tay nó vừa tuổi trong lần tàu xe tù giờ lên nó còn nè là chẳng chỗ lũ chạy luôn nhong nho thiết chỉ ta lên đó là có tiếng lâu vừa bài giang thia còn nè ti máy giang cỡ là cú chữ một cho họ tư ấy chia anh cỡ sai xuống cỡ qua cho con nè nó nữa họ nói dân giờ mẹ nhà nè lũ gì chứ dân giờ nè đèn tao đu là một trò từ bỏ đá nó sợ tao trọt cá lò lợi cho nên dân bằng mùa hai đợi mì tu ở ê coi giờ ư lọt khi lên nào trầu cò sư cả chữ qua li coi giờ ư hài thế chạy khỏi rồng nè mì tu nữa hai tên thô li nó chỉ hậu của mọi chùa thiê giờ cha tông cạnh cờ chỉ đi lên kia dạy lìa trọt cá tu ở phần công trường cỡ thôi ít giờ kỹ đủ lu mua hậu kỹ một chỗ bô tỏ giờ li tu ở phần công trại ở bên cầu chùa một tròn tu ở chỗ tỏ ủa cha bỏ hậu có mọi chùa thiê giờ cha tông cạnh cờ gà cho hơi lu và lòng lo lo thay kỹ ủa mọi lu chỉ lo lo đặt đá thiết bỏ nè chỉ rể trong mà ô họ lượng con pò nhớ lọ rể xong bỏ cho họ lũ rể lũ rò nó là tua phan công chia giờ thiê nửa lần chỉ một lon tài cho họ giờ này tua phan công chia thiê tê sa gà một cho họ giờ lũ vạn lòng họ ô lì cha nói rằng cô lì trong ý đây ya tròn trâu ô tua phan công thị thở tua phan công thông cho mà ở bên cầu chùa tua phan công chỉ thẳng sẵn lo nhớ chỗ giờ chăng nó ủa lì chả luôn tụt tư ca bỏ kế hù sang rồi rong cái tư kia ra bè càng kia đu vào rồi u trâu nọ lại giờ lì thầu tua phân công sở trần lò tua phân công là rầu thằng bò trai xa xa cho hòn đua xia hà tiệm ba ủa lì chả cú giờ thiết cú tiên gần là ông bò số lì nọ trâu cũ ấy giờ tăng mặn lì chả là một trâu lì chả tia bố cho ông nhiệt thì nó lần tới tôi mua phe trong nâng tiền tới chống hàng lợi tiền lô xã phe chơi ra phe chơi rằng là lúc xưa chỉ ca lúc xưa chỉ hử giờ lên nào tua phăng công chơi lỡ tôi mua phe chữ xa cho một thòn tua cho phe hậu của mày chùa lúc tha thia hải trâu nửa lần gì hậu của mày chùa hải tiền ô cụ chỉ nó quay trái giờ nên là lão ông bảo xua lên nào cho cụ mà cô chỉ bảo hà tiền này giờ tụng bảo số chùa làm bảo số trăng, ấy cô chỉ giờ hà tiền vẫn mở trăng mở tia, thà có vợ chỉ cho lão ông bảo số kia cho cô ý rằng gì, cho lần trước cô tôi ý rằng gì nữa, nu nọ tua phân công lại nhỏ nhỏ in nhồi chỉ chọn tu là cho cả một bờ, bờ thì sứ chỉ vợ già, hậu cô mời chùa cho cả chửi sĩ cho hậu tua phân công tụng bảo số. Hỏi cho tùa phân công hỏi tiền mê tu coi giờ ư lò hải măng trắng tàn bộ lên đó lợi coi chẳng giờ chuyện chẳng ư thế lò bà nơ tăng măng y nu lò rù rù lò sư o nẻ thì nò lăng nó ua phê trô nâng tiền tê y tu y ba rù rù thô y lù rê mô thô y lù rò bà xì nò chẳng mô cha tàu y tu bò đàn tàu xe lù xong sở cho cá lò lợi thế mà cả chú mà anh trông ó chả tu bỏ đã nọ nọ nâng chống lần tàu tù trên nước chủ chỉ lo hạnh nướng cái thông xã lâu lợi chạy cái yếu ua chạy tàu đi chả trâu nè thằng nọ cái yếu sư trò sư trò yếu sư kế sinh tàu sư tua mồ li li năm hai mươi tu lần tiền chạy liệt thâu bờ mùng tua phăng công chỉ thắng sáng lò ê nhà ta mò cá chê rìa cam bì cá chê liệt quơ rọ bề rọ san rọ rộng tua tua phân công chỉ thắng sẵn lo chỉ ô mỗi trăng lợi thì lo vô chả lăng gì cho cá lo hải măng trở lại nó giờ lên mò nó tua phân công dân bự chỉ châu rò lì là bự thiê bự chẳng mòn chẳng lo ê chỉ thầu luôn tu ca mấy cá mày nong quay già rò bề rò bộ đồ đã lâu sâu ra bề cằn họ và nông trống có cửa cổ có gì già lâu cuộc khó xe khóa bó sợ tên cho trong gió chùa tùa. Giờ lì tùa phân công sợ chẳng lò nhá trâu thai kỳ nò chè tùa phân công chè lì hài trâu nơi tù bò niệm dị lưu hài tìa. Con nè, ư chỉ mòi chai chỉ mòi nhông nhò lợi. Tà xì nò, chà lưu chè chữ lưu nhông ua cú thiết có ư gió tàu tờ trong mùi chậu mùi trở ó niệm dị nò lặng.
要你干呢，我们只采那贴，古行吧，莫绕着能那着，把们只扛着有么好给木咯。把杨树啊，地段只那都只阿贝贝啊，地门只都没都阿贝木。把杨树啊，只过了路过门着。我家你过了这都没都鸟，就莫被承诺，这是要着干在。现在莫绕那只包小要打的。嘛你到着了这好话好解。也你把杨树啊，我才就抓。好多彭公该好肉难母不难。多彭公老爸们就们就看见看见爸们就们就肉毛那头给。这大吉能跟爸亲爸错那们就拆。多彭公这海州第六位爸杨海地啊。哦第六位爸杨。这个鸟州和路热路热呢一个晒年了吗李姑见却有多么着安年纪呢冷得着安年纪呢冷得木我陪着能爹爹能爹他狗便去给观察了中冷到八到路人到路热要你那个我弟个鸟呢就晒年路年呢一股母里怒伯里伯姑妈里着阿罗为把养多狗多彭公阿沙斯配合点没跟着个着些呢吗得当忙那去洗了轮到养当车念着那些阿土我又到了没得要你那没个刚才没了着些婆着先着我个做好旅事到那些去擦擦念着马里晒雪没要马里我着念那呢多彭公着些了着点了为把养要你多彭公天里着海着为把养海点地了个年子有都没都多过有那了故事到了也里那么没都多过有转转那呢也真的有等就明知了那我路先得那么为把养婆都没都着路孙天还得没个个擦帮些那么都那呀个都没都过有某个都没都过有哎姑娘有路哦姑娘有晒学那个容差不了我里姑还是了嘛我好累的做些婆做些咯嘎些咯我有做的努啊操操操操操到热到热好了哇路这呢莫古也顿这了那么要你头那多彭公把英叔文革起来没碰起多过有害的没都多过有害的啊没都跟着破天你老天老了鸟呢你贴子有没有做的阿贝努做你贴子买了找到了好话好解买到了不没都不要多过有过过大热多过有用去撒搞了两斤在墓里大心都可苏热得可苏动就没知道要你多彭公把杨树王哥好战要么还找了两下的啊你啊有没有好的努正正行嘞一个问你了个鸟这好路吧路这一个问你跟着老天你老为把人个鸟呢一没都躲过有能见这个里个问你要到我路先得让没多嘛冷你办呢应该学着都没都天没呢冷你这里收入都一次少吧老气够着都没都天都没呢二三吧海照都没都都没呢海地哦古要你古么古路样工样活那把中国都没有啊刚刚没了发展经没没当发展经看了没都多碰工没靠得乱叫中山米呀米呀没靠得乱叫干中海点没都多碰工乱这个没都住搞着了都不累没都多搞着了都休个只不摸摸只不健康个阿郎准确在给那干鸟绒没得着我着我着搞到在这给么样啊么其他一人一座所把着多彭公把杨树王个这多彭公贴把杨树王个那么去拆他怎么好跟在好路说不了容怒是怎么多么让那个有拆战着找先着多么个有满种多么着的包打造好给我多彭公把杨树王个帮着好可少个有多久谁叫把到二年级那浪贴到给多么
sẽ lưu rời lưu rò từ giờ lưu rời lưu rò của anh nè thì nó lần nó trả tao thủ bỏ đan tàu sẽ lưu xong sở trò phá lò. Lâu chạy nhau nó tùa phần công bà giang xua ngờ chẳng đợi lưu rò nó tùa mù mà nè chỉ rời trọng tê tùm bò giang chạy lùa sở đờ tùa xa chân phá chân phía. Lỡ sợ đờ, tòn trọng tùa phân công bài giang xuồng gỡ trọc á lọ trò hò lưu rò nó đùa y rong dì. Giờ lì nò, tùa phân công bài giang xuồng gỡ cha rò dì nàng trừ sang tùa, gỡ thô kế tùa tùa, một trò lời bùa tọ lưu rò mong. Ủa tùa phân công bài giang xuồng gỡ tờ bóng trò hò lúc hò sò tờ. Gỡ tùa mò o nu bê mò, gỡ tùa trò trò bùa tọ lưu rò nó. Chỉ cho chùa lưu rõ uống gỡ tùa la thâu. Nhưng chứ mà tăng mạng đã chỉ lo lì. Giờ lì tùa phân công gỡ la thâu tờ lúc khó nan tàu chế lưu xong nó. Thâu mùa trò lời bố sàn trò y lưu rõ bố thơ. Tùa phân công bà giang sư uống gỡ tùa chọn tùa trò sàn trò lưu rõ bố thơ nó chỉ ua chờ cho bố thơ mà nhau con phò. Lúc chẳng kia rẻ bè căng khiến trừ bè nha hò lưu rẻ lưu rõ. Giờ lì tùa phân công bà giang xuân gỡ bóng trọng cho họ lưu rò nó. Cho bố thơ nó lợi trên chó tùa phân công bà giang xuân gỡ ta. Cho bố thơ nó chả lì chẳng cho nụ tùa phân công bà giang xuân gỡ hả tìa. Ô á thơ mê nhùa, nê giờ lăng thơ, nê bê hòa lì chà. Nê giờ mô trò lọ khó thơ. Ủa chả nê tất dở, bê chì tò bỏ nê đùa lò kia lì. Giờ lì tùa phân công bà giang xuồng gỡ chỉ báo cho tăng bằng chữ sĩ nhá cho hồ lưu rõ bố thơ nó. Tùa phân công bà giang xuồng gỡ thay lì tên giả khả trò cho nền chỉ rời trọng bố thơ nó hả tìa. Cô lùm bè hùa tùa phân công họ tùn tờ nói giả của tù bò nẻ bà giang xuồng. Ư mơ hậu kỳ là tùa trò ư giang chỉ báo cho giả mở sầu cho khó thơ liò. Cho nền chỉ rời trọng bố thơ thông cho ấy lần ô bê cầu trùa. Ý tù lâu nâng trọng thầy tí xuân bùa tên tàu tàu. Ta xí nó lỡ khía vì vong trọng cá trọng hổ và hổ trẻ mù trọng ta trọng trịa trọng lia trọng phò. Tàu rô bê rô tàu rơ bê càng tùa vì vò tùa phân công bà giang xuân gần ta lâu. Ua chà tùa phân công nẹ khóa tùa anh chàng tùa phân công lũng bê trọng lợm lòng sư. Lỡ tử xí ua cú ua anh tài ua anh trụ ua trị. Trịa tùa vì vò. Thế tuần chìa tùa phân công gỡ khó mần rù bền trọng lì nó lợn ta. Giờ lì lỡ tổng ta rùa bề rỡ cho tùa phân công bài giang xuân gỡ. Tùa phân công thay lì tràn cho nụ tù lòng năng bố thơ nở hả tìa. Ô tù chì lo yô ua lì chà. Nè xá tàu đá chì. Chà nè hò yô mòn ta chìa thâu lò thái tổng chẳng cho cú bò nè ư rong lì nó. Tù bố thơ nó nở chá lì ua lù mong hải trào tùa phân công hải tìa. Có tù nhua lùa mong tờ có bồi chẳng dò ca. Bê bê tù nâng ua tàu tờ, tùa mùa là ý nhuân tù, lỡ trò lò trò hấu rê hấu rò. Chá lỡ chá đá chá lì tùn tròn trá chuồn trở ơn trò. Vì có tù nhua tùa phân công tờ có ua đá ua ăn xong, ua chú ua bê tùa tùa lần thá bò dò. Bây tòn trọng nụ nọ lòn tẩy lờ, nụ nọ nè ơn nè thì tùa cho trò hô nọ mà nè mùa tờ tùa yếu chứ mùa tờ trò. Bây dù mùa nè ơn nè thì nọ cho, mùa nè tê trò tên trả là bùa cho kiến dàn chẳng có bê bê tù năng tờ mùa yếu tờ đùa chế mùa thơ tờ đùa thiên ơ. Cú ua trò tùa phân công bà giang xuân gửi dông ta. Tùa phân công chá lì tê trò tù tí dơ bù thơ lò lò nọ hà tìa ô chì lo. Ủa chả có họ hạ lý có, cú bỏ nè ư chỉ là tàu tùa lăng thơ cho hậu và hậu trí. Chỉ tàu sĩ dù sĩ chỉ tùa gió lăng thơ tên mẹ tù mẹ nhỏ. Ủa có hạ lý có, nè bê tù năng tư tù hẳn tế lở lò nè khóa tùa nọ sứ. Tù chỉ dơ bút thơ lở lò nọ chả lì tê trò tùa phân công hạ tìa. Để chờ nọ lở nơ. Chỉ tư yô rê lên thờ, bảo chí lì nọ lở. Giờ lì tùa phân công thay lì xá tờ hả tìa. Yếu chủ yếu bê tù chí nâng yếu bú thơ ua. Lời tùa trò đá tỏ tùa phân công lưu chè nhông thơ ua tùa phân công nè khó tờ bè hó lúc khó sầu lò.
giờ lì tua phăng công thề lì kia thề tây trâu tu chỉ nâng giờ bút thâu là lâu nó hà tiề ô chỉ lo nơ giờ mà lì bao chỉ trâu lù lì thâu lo nó là mà vẫn mua bê tu cái ti bút thơ ủa là tua tới trả cho cô tiề si cô cha chỉ tàu ủa lì cha cho lỡ lại cô cho lỡ chú lỡ chỉ ta cô tứ cho lỡ cho cả là cho lỡ bao là tu xê lỡ mà lỡ kia cho lỡ lỡ chỉ bao hà tiề lỡ lú rồi lú rồi giờ lú thơ có cú tua lỡ mà cú chỉ tao tua nó lấy ra cho vô tua tua cú sư tu tí giờ bút thơ là lâu nó nửa xả tin chỉ ra nửa hai trâu tua phân công hà tiề ô lê cha là chỉ bao lê họ bao ta chỉ nói chỉ có tu nhuận tại có mà tờ tua vô chỉ mà tờ trò có trò bé bé thôi năng là mà bé vẫn chỉ trò có đi giờ dùng gì lên ô ít tu lừa bút thơ sự sĩ thiệt đi xa phía sĩ trang ta trịa là tùa tùa phân công bài dân sùa ngân ta. Yà lì tùa phân công trú rô bài dân sùa cho họ lưu xuân thịa. Tù lùa bố thân là thiệt tế xa là rê rô tùa phân công gạo sư. Chỉ nàng chư sang thị rô bố tư mù. Chỉ nàng chư sang á xa tế chẳng tùa hậu á. Cả tàu tí tùa yà. Sa tín chữ mẹ ua cho tù lùa bố thân non chẳng phò. Sau trần lọ phương chi hậu xưa sẽ rồi chạy qua chạy ở thủ trâu nặng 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 lòng cầu hậu xưa anh ta. Tù lùa bố thơ nọ phương chi hậu xưa. Ủa lì chạy nọ hậu xưa cú lù. Ủa chạy sáng xưa phò nọn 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 tùa tùa ý khẩn trả lìa plong. Tù lùa bố thơ nọ sở trần lòng bầu tờ chế chẳng cho cá mù khẩn cầu nọ trang ta trìa. Tần trần trâu tiến năng chưa sáng hải tìa có nhuận chê mơ nọ nọ ôi chạy. Cứ chẳng nhớ là tùa cú trong lý nào thế cơ yếu thỏa tùa là ổ chả. Lý chí năng chư sang nửa nhá trong tờ nửa ổ thủ trừ. Mà này yếu tí thái cháu nhu năng chứ mua dù chứ mua chê lý nào. Chỉ bố là ổ phê trong nửa ổ thủ trừ lo lý. Chí năng chư sang châu tế châu tờ bì bò. Tùa phân công phương chí chí năng chư sang hà tế chẳng phá nơ. Cháu năng nó lấy dân chỉ trâu bê hẳn. Tế rộng dân mọ đá chí tỏ tàu dùa kế. Mọ đá chí chinh kà xí ở lợi thế lì tần ta tờ trịa lì nà trâu bê ế có chẳng pha thế nà mò. Hải tàn trò lì nà tù lùa bố thân tờ trò cá thịa tí xa lò. Dì nàng trừ sang thịa tí xa, ua tàn khâu chẳng. Tù lùa bố thân tờ tên ta lò trâu dì nàng trừ sang. Dì nàng trừ sang rà thâu bà, dì nàng trừ sang không chỉ mù tí câu. Tò trâu kia tù lùa bố thân tờ xa tệ ua tùa trở trang ta. Yà lì chì nàng chù sang o bên chò, o bên tìa. Ua tù lùa bó thân tên chò thở thò trò ú trò nò. Tù lùa bó thân tên trang đà trịa bóng tròn trò trò hậu á. Chì nàng chù sang tí xò ua trò tù lùa bó thân tên đòn trìm phòng trò. Đó mò o bên chàng trò tò sáu trần lò. Chì nàng chù sang châu tế châu tên dì tùa phân công bài giang xuân gỡ tà rò. Chì kia tù lùa bó thân nó giá tì nửa ở thù chữ lò kia lì nà. Yà lì thảo tù lùa bó thân nà trâu xa chó lì nà lò. Chị tù yà lò lâu chá lìm bùa tên thâu tờ hà tìa. Cá chứ mạng trông là mà nè nà yô sẵn chìa không hẳn rù bèn trăng rù lì nè gà ua tù đá chì. Cá chứ mạng trông chó tùa gà tàu á nè chì nà lò mê. Chị tà xì nà sâu tà chó nè chì rì trông bú thơ nà lò. Chì hai tù lâu tù lùa tù trò tù yà tù trò tùn chế đi mà lò chê. Lớ sổ đồ chàn tà chá trìa rùa bê rơ mù. Ta xin nó tùa phân công sai rõ ô cho nhu nâng nói dân chứ mà ít khó chú ít khó chỉ ra chỉ lò kia lì. Cho nhu nâng nói cho tùa phân công tờ trả tí thái chê. Dù trò lời tùa đỡ tùa đò sư. Yà lì tùa phân công chê lì mua bài dân sùa trú lò bồn gò trò lù xuân tìa. Lời dù xì lời tê trịa tê lìa tùa trốn trinh trăng trinh trăng trinh trăng trinh trăng tê tê. Ua trò tùa phân công trò cậu tròn tùa ta. Yà lì bài dân sùa sai rò nè tù tì trâu mò, trâu sa gần gò. Trịa dân trâu ngài chì tò, tìa sĩ dân trâu tê tờ, ua thở thở thò. Yà lì bài dân sùa thâu rò bài dân sùa trang đà tù ngò trong tờ tê. Tùa phân công tù ngò bài dân sùa hà tê gò nè, cho ua xe cua. Cho nè tì rì trọng bú thơ nà lời chì bó đá chì lì. Ua chà tùa phân công nè khô hà lì nò sư, cho sĩ mò ô lù bò rì đâu bò. Yàn chìa tỏ tùa, rõ lòng bộ ớt thù mũ đồng yà tùm bìm bơ, bìm phông.
dòm bơ trô tùa phân công trô cổ ua tơ chua ua mong răng trò ta nơ. Yà lì tùa phân công tì rôn trô cổ trô ba yang xua sai ua chà tròn thô ô khó. Tùa phân công luôn trô cổ đông trà đun chìa mô ô thà luôn cổ lì tô tờ sông ta. Ba yang xua phân chì nô mô tùa phân công luôn trô cổ ô bê ra. Yà lì tùa phân công thà lì hài trô ba yang xua hài tìa ô khó nìa. Chỉ có yếu tố mấy trái công khô của chúng ta thuộc có tờ lô. Yà lì bà yàng xùa thay lì thâu tờ. Yà trái công kia lòng gâu chút chúa. Tùa phân công ốc hòn trả thuộc tờ. Tờ tàn trò. Trả đuôn dìa xì lờ rô sàn rô nọ. Yà lì tùa phân công sở trần lò. Sàn chú bè lặng yà trái ôn dìa tờ. Tùa phân công bao hà tiền mua yà tù năng và dâu trò đa hẳn lì. Ôn này chỉ tùa nhớ rìa trò thắng trở nọ. Tiếp theo nhớ trời khó đế đế ủa chỗ đắc cái rên chùa rên tài tùa lợn thơ. Tùa phân công cháy lì bồn gồ bà giang xùa trò trò lưu xuân thịa hạ tiệt con nhá. Gồ rôn rôn trông tần nó chẳng pha nữ. Ta sẽ nó mùa năng nhớ trời khó đế. Ủa lợi sĩ nhu chia rên tài tuần trâu tùa chó ư lợn thơ. Ê cơ yếu tàu chẳng pha. Bà giang xùa nè khó bừng thì trò hổ tùa phân công lưu xuân thịa sư lợi. Ủa chờ trời sĩ gian trò lông. Bộ lý ý thù mũ đồng cho phụ tùa đùa lợi thiên thờ. Yà lì tùa phân công thay lì thâu rò lún tì tông lìa hào tùa phân công lún ná lò. Dì chua chua ô bê yò xa lò xa xì xa bê sàn trả tàn trò. Tùa phân công mô lún tì tông lìa nà yù xì tê bò khuyên cầu cho hô á. Tà xì nà ua chả lưu xua mũ đồng gian cho lòng tấn chia chuyện chia tò. Tùa phân công chua rò bóng chân nông trò lún tì tông lia nà hạ ua chìa trông trốn trinh trân trinh trân trinh trân trinh trân hổ tùa lì lợn xưa lô. Yà lì tùa phân công thay lì trìa tế xà mù trần gò lún tì tông lia nà. Tùa phân công chua kia bây bà trò lô can tì tông lia. Mà lún tì tông lia trà rò lò ua chà lò tì tù nhu chìa luôn gò lì tàu tờ sông nhò trò hổ lún tì tông lia nà. Tù nhu chìa nà ọ trà cú màn trên chùa ọ trà cú đà thù xưa nà. Yà lì tùa phân công thay lì chua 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 ít sơ khởi công trôn tàu tiên trì. Tiên bùa trô tù nhu chiên tàu mô tù nhu chiên tàu chữ ọ bê thê cho phùa giàn trò lòng trò ca. Tiên trì rò sư chế ua chìa. Nó ế lưu xua chỉ năng chờ bố thơ của lòng gồng tòa ế lưu chế tòn tê rò tòa tùa lần thà. Ua tì ràn trò lên trò. Đi hòa lăng hòa chẳng. Bông trò bông sổ chế lơ lò trò hấu nó uan cho ba lô. Chỉ cho nè chế rè trọng bú thơ nó lỡ chỉ dấu xế trò tùa phân công bài giang xuân gà cụ càng. Lỡ hà tìa ô ua lì chà. Nếu chẳng dỡ tùa bê tù năng nọ thế mà chỉ dấu xế trò nè nơ. Yà lì tùa phân công thay lì hài trò cho nè chế rè trọng bú thơ nó hà tìa. Nè sở đời tương truyền trọng lỡ hà tìa. Nè tù năng xế chính gia trò đa tùa tỏ ư. Ưn tệ tàu nữ tù nhu chiên bà phà. Trò trò cá mồn trò nữ sư ư họ chậu đa trí. Họ nói cho ưu tí thái ưu tù khăn sư. Chỗ nền dì rơi trọng bú thơ lưu dân trình khả xế chỉ tỏ tàu linh thờ. Bè trơ lăng bè trơ tù lọ xa hà tìa tùa phân công thiết bà dân xuân gỡ dân dân năng phê. Gỡ dân tùa năng uôn tù rũ lò mô trò lì ơn nền dì nọ lăng tàu hài. Chị ta xì nọ ơ bê thù dì chế lỡ gò nhò trò hấu chế. Ngà rùa phò tù tàu trần trò tùa phân công bà dân xuân gỡ lô. Tông chi phòn dàn dà cho tùa phân công bà giang xuân gỡ. Hỏi trông gỡ hỏi tiền nế cho lì thâu nế cho nhu chia tờ ta xì nọ. Dù bê tù năng tỏ chẳng tùa lời thế mà nế ơ thông thờ có dân chi đi kia lì. Nế dù mà cho kế khổ kém bà lô hẳng lì. Tùa phân công hỏi trò cho nè chế rè trọng bú thơ nọ hỏi tiền. Ư dù thâu chế tàu thì chỉ nhò. Vì chỉ dù ư chó đa hỏi dân ư chó đa trò mò tỏ nâng sư. Kế khổ kém bà chế cho nè sở đơn thà ôi dù tàu trì. Ư chế tàu ua thầu chế tàu tùa lăng thơ. Ua nè nó lăng thơ hài lù. Nên là tàu là xá là tàu làm đồng kê. Ê chế lìm bà triển bà phỏ trâu trì dù tùa ư bỏ chê. Mà cho dù tàu trì kế khổ dù tàu ế kém bà chế cho nè chọn đời con thà. Ô bê thu chì chế bù thân bầu tàu vò lỡ thê lì rùa rò phỏ. Lỡ cho phỏ lù lù lì bọc đòn tàu cho ô bê tên kiên quá. Rõ bị bông ua tàu chỉ lia vòn cho bà đun dương chiên thà. Tùa phân công mơ nửa tù bọn nìa bà giang xua bông gò trô lưu xuân thịa. Xua bỏ cụ chỉ trò bà giang xua.
thì xem rằng ở bên lối xuống một trâu chỉ năng chơi sang ít sao bỏ từ là một chỗ ít sao siêu bền đó quan trả tiền dễ thà nó chỉ năng chơi sang cua cỏ trâu tệ trâu tờ bị bao giờ lấy tua phăng công sai rồi cho nhua nó chỉ khoác kia lỡ mà lấy chẳng chìm lòng chỉ tao tao lì giờ tao kia chạy miền chưa miền chỉ trâu trâu ta chỉ nó tua phăng công thay lấy chu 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 ở bên bờ cho tua phăng công luôn chơi tua phăng công sai rồi cho bút thâu cho cá chữ phò rồi rồi thiết thông ta thâu trẻ tua rồi bây giờ trong tờ tay tua phăng công thay lấy thiết tay sợ tao nó muốn tao tin chơi bộ in thứ chuồn trong trò vong tao nó một sa ti tê ua trong chỗ chỉ trẻ nè trẻ bút thâu chuyện tao vô có bể trong chỗ u trâu nó ua trẻ tua là phải phuấn tờ tên ta lỡ ở bên tu cho cá thiết tay sợ tua chẳng có tên ta tay trẻ cho cá niên thiệt, mòn thiệt là tua ba giang xua tua phăng công cờ, tua phăng công thay lấy chạy rô ở xa tề rùa rô, trung gù rư, ua trộn lấy chọn ta chỗ triệt là phải phở bông bị bộ cho hậu tề tua phăng công tề rùa tề sự ua trộn tiền ta tề triển khẩu chọn khẩu chẳng, cho lòng kinh kia chỉ lón thần thần kinh kinh cuồng cuồng ta, nhà lấy tua phăng công thay lấy cho ăn được ăn chơi tao nó mù. Ua trâu cho nè dễ dễ trong bút thơ mà chẳng vô cố bê trong chỗ ưu trâu nó sở chân là nó hậu xế sở sở. Lỡ sở rùa bê rơ là lỡ mong lỡ tù khăn ua lì chả lỡ dùa xa tham bổ lì. Thầu nó lỡ sở chỉ tàu ô bê chẳng lỡ sở chín chê lỡ cho cá rộng tùa. Giờ lì tùa phăng công xe rộng chê rộng nhông lỡ tùa phăng công thay lì xí lúc xí hợ nó tùa luôn trò cho nè dễ dễ trong bút thơ hai tìa. Khó nè ua lì nò bòi dò, mò on nè dì mong lò dư lò chò nè, hà tè ư dò năng phê. Chò bù thơ, lò cù nhờ hào, lò cù tê trò tùa phăng công bà giang xuông gỡ hà tìa. Cù dò tìa, mò on nè dì lò khía trò bê hà tè nè dò năng phê nò. On nè dì tò luôn bè hùa nò lăng thía nè nò lăng gỡ. Yò lì tùa phăng công. Bao lợi hả thì cho nè dì rè trông nó trâu nó lặng nè nó lặng gỡ hông dì à lợi lô. Chị chì bỏ cá ua lì chà, tùa phăng công thay lì hài trâu cho bú thơ nó hả thì à. Khi trâu nè bao hả thì cho nè trừng trăng ơn nè dì nó lặng thì à. Mà nè tê mê tú mê nhuà, sau tù nông cái lô tổ đà lò yếu thua tù nông trò, chứ mấy thua tổ nhó lũ năng chán tù lì nơ mò. Ư ơn nè dì tùa nè dì tùa trâu ơn nè dì nó lặng thà. Ư chỉ mua chè chỉ mua nhông ngồi dọn cho nè xí chả xí chè. Giờ nè xá báo cho ư lúc kè, xá báo cho ơn nè chè nào lặng lúc công lùm bè. Nè mù cho kè nào cho lời bùa tỏ đó, nè mù nụ cho mong thế chọn bà cho bú thơ nhớ cho bùa tỏ. Lời dọ báo cho ư thế báo cho ơn nè chè nào lặng rong hàng lì nè mò. Hải ta lì nào tùa phẳng công bà giang xuống cơ trải tròn trùa mà ọ bê cô trùa trò tòn đê rò. Tua ông cậu chỉ năng chơi sang tua phăng công chu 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 chua khởi công chỗ ý đềm lòng cho là sò rò chỉ năng chơi sang áo lúc khó xa. Ua trông trả tuôn trò, tin chỉ rò sẽ dạy ua trả áo lúc xua phỏ thờ. Tờ rù tua trông sang trông nó bông trò bầu trò hậu à. Giờ lì thảo nó tua phăng công chú rò chỉ năng chơi sang lỡ ta tỏ yu làng tờ lúc rò bố thơ nó mù. Ua lì chả nói giam bầu lì ý tù nông, dù tin trò phư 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 tua tỏ tua lần ta. Tua phăng công thay lì trú rô bà giang xua bliếc kì rô ngó lăng phăng lò trô y xa. Ua chạy giá y trang ta triển đến gồ lì y chèm bàn rô phú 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 thô bơn tờ tua phăng công gỡ bòi dên tờ mô trô tỏ tì tên chuyên tròn trơ. Ua trô chó bú thơ y thường dê chê tờ chua trang ta thành trăng trô tỏn ta. Tua phăng công tì rôn chìa tì rô sai sàn chì bè lăng y chà ôn chì ua chà. Hóa khờ cho nè dễ dễ trọng bút thơ nhẹ chẳng rộng nhẹn tuôn trả liên trả chư chùa cho ưu trâu nọ. Ôi hờ lăng tư tìa, hờ lì tùa phăng công thay lì thịa tí xa mù rê rò trong tờ trang tà trìa. Sai rộ ưu chờ trang tà trìa tờ nọ. Mà nè chỉ hờ tùa rê rê tờ tùa. Tùa mùn dùa chẳng trả lì bao chi châu đà tò tùa. Thò nọ tùa phăng công thay lì thọc tờ ít cho xó ba cho lò khiên gò trâu trá còn tàn tờ nọ. Chú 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 ý cho khởi công tàn trò trò. Tù ông cầu trang tà truyền tà nó trông tà chi tê. Tù à phăng công mong cầu á ọ bê tê. Chó phở trông tà ua chả trang tà chẳng lại mò nhông. Lô chả nhông nà tù à phăng công lòng rò ua lì chả. Nó truyền trò cung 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 cung.
bỏ lấy ý tu phần nhu lo hẳng lì tua phón từ tỏ tua lô chế tua phần công thay lì chế rõ tệ cho hậu na thấu rõ tao tụ mong rằng của chế luôn cầu cha đa tệ tua phần công mới dù sĩ cho phụ trong tao sâu trần tí thu chỉ năng dân mong tua trở ý trá tàu tua phần công sơn tới trâu tỏ chế cầu chế tỏ ua cha chế tua trừ bảo tế tu phần nhu ở ta cũng lia plong khó mà đa chủ ua ba mạng cho bạc đời bong tỏ khỏi trời tua xương ta. Tua phán tử thịa ở bế xa tua trâu tỏ tua phân công. Giờ lì tua phân công tu cứ tị đun diên tử ra rô. Phía xì trá tàu tỏ nó mù xa tí tên tròn thông trâu tử nhu đun diên tử tỏ hào. Tròn phong trâu nữ bó cú ua trâu tử nhu đun diên tử rộn tua. Tua phân công tù cứ ô yô, tù mong rằng của chia nó, thế lì trả cá xa ô tàu. Chúa ô tây tờ sư cư ua trâu tù nhu chia tù hẳn nhu đu nó lăng sư cư tùn trò. Ô bê trông tòng dì ua trâu tù nhu chia nó, tùa tí tù rung lì chà. Lũ chè nhân tù nhu chia nó, tùa kia lì nó lờ. Ua chà nói lũ xua chỉ năng dơ, nông ô bê xuân rôn trò tà kỳ. Rông của linh tù ít khẩn trả lô hẳn lì. Chia chân chia tỏ lúc xưa hợp thổ nó tin chỉ rõ ở chà. Nó rong gọi lì ý thù mũ, dàn rõ lì bùa tỏ tùa. Tùa phân công sai rõ ở chà, mới đèn tàu lìa, luôn gọi lì bên tì. Đèn gọi lì ý đỏ chạy tàu, bởi chuông rõ phùi bùa tỏ tùa. Đèn tàu lìa nó dàn rõ phùi tỏ tùa tìm bơ, tì tớ trâu tù mò răng của chà. Ủa trâu tụi mơ rằng của chia trá tổ bà phương tờ tê. Tụi mơ rằng của chia vòng trìm phòng cho. Đó vô có bề chông trông trả hạn trả lợn ta. Yà lê tùa phân công sai rô ua chà tù bú thơ tờ nọ. Nữ trong cụ mùa chú mùa chì nữ họ báo cho tê chú tê chì cho tụi mơ rằng của chia nọ. Tùa phân công sai rô đèn tàu liên nằm bờ ọ bên bờ. Ủa trâu tụi mơ rằng của chia nọ trả chuồn cho. Yà lì tùa phân công thay lì hài trâu tù mò răng của chia nò hài tè chì tàu là mì cư kà chì trà kà lòng gò trò hô nò trò. Tè nò chè tì lò mà lì sai xùa. Tù mò răng của chia dàn trò phư lò trông tà tùa phân công chì tè. Tùa phân công mong gò rư chìa. Tà xì nò chì ô ua chìa. Đèn tàu liên tà dàn trò phư lò gò răng. Trì kia tùa phân công xa tè. Tua phân công tuôn gồ đèn tàu lia ô bê đìa ô bê chùa. Lò rong gồ lì đèn tàu lia nò mà tua chuông bò lì cho xa cả thăng. Ua lò nò lò cho lò chạy cho tua phân công chọn gai lò. Yà lì tua phân công ô bê đìa lòn đìa chì tàu. Nó mò tò rù tò rù. Chì ta xì nò bà dân xùa xay rò ua chà. Rong gồ lì tua phân công chê mò đà chẳng. Rong gồ lì tua phân công chì mò rò yô tờ chà. Xe xe đèn tàu nó lòng cụ cho anh trả lời lời giáo vô lý chá. Bà dân xua lúc qua mơ tặng dân. Ta sẽ nói bà dân xua thấu ra tôi ý đèn tàu đó cho là sợ rõ qua mơ. Bà dân xua phần trị tùa phần công hạ tiệu vô lý chá cho có lỡ có gì ơ. Tùa phần công tí thở bà dân xua hạ tiệu có nha. Cho là giá tì cụ. Đèn tàu nó mơ rõ hẳn lì. Chỉ bó hạ tiệu cho năng nó lỡ cỡ châu cỡ chìa khó thư lò. Ủa chả là giống mùa chủ chỉ khởi công phủ phùa xe thăm bộ lì nọ. Ê cơ thật là rời cú có nẻ nơ. Nhớ chả dù ở trâu có trông mò lì chả. Chị ta xì nọ ủa chả tùa phân công chơi lì vô cùng. Chị ta xì nọ tùa phân công nọ rong gồ linh tìa tay ký bề lặng. Vô cố bề trong tùa phân công râu tùa. Vôn trò bông trò hậu á lần thả lâu. Yà lì bà dân xuân chìa rò say rò ở bề mùa. Chỉ tàu lỡ lâu, giờ chỉ ba tia, tùa phân công giữa chủ tùa sư sư lì. Bà dân xùa thay lì mơ đèn tàu đơ nò cho plua trong tờ chi tê. Thiết thò bà dân xùa giờ là mơ trâu lăng dì hả tia. Ô, chỉ hậu của mơ chùa thia, giờ trả tông cãi. Nên nhỏ can tù nên nó chi, nên nhỏ cậu tù nên nó chùa. Anh nếu tư bọn chuyện trong hả tên nếu tù tùa phân công chỉ tàu ua chào trâu lăng thư. Thò nếu uốn chơi uốn mua, uốn chơi uốn chơi lò bỏ lò ba. Là chở nên tụi mình tụ tụa phân công lô. Bà dân xùa mà đèn tàu đơ nó cho ô bê tê. Cho là cho trong tàu lưu xuân thịa. Bà dân xùa ở lưu quầm mà tặng dân bóng trọng bìm bò cho đèn tàu đơ nó. Ôi chả đèn tàu đơ xò quầm mà tàu nó sợ chẳng. Ý cả đa thù.
chỉ hòm bỏ nén cô nuôi chơi lên tuồng ta đến tàu đâu nọ tua giờ lấy ba chân sùa cỏ nhỏ cho tàu tua phăng công trớn cỏ tua phăng công sa tề mà đến tàu đâu nọ thướng cỏ cho đến tàu lia vừa lo rò tua phăng công sa cho đã thế đó ba chân sùa mà đến tàu đâu nọ thử tan trò xuân ta chỉ uo lì chờ tàu tua phăng công sa tề bỏ cho ba lú bỏ lì hồ loài chân tề tàu ba xì a lú thâu rò lợt tí nhún chỉ sự uo chả tua phăng công uo ba hậu rù uo ba lo rù rù thông tỏ lời tiên trì chế ua cha nó rong có lê tùa phân công sát tên tờ trống mơ rò lê cú lở lại rong lê đèn tàu lê cú nhé thay gia ta vì trò đèn tàu đang mua khử tùa trò xa hậu đèn tàu đã tỏ ua trò đèn tàu lê chế gia ua cua là ua ọ bê tàu bàn cho lò mô trò bùa sống tù lợi sư giờ lê tà xì nà tùa phân công sở chẳng lò sai rôn tàu tùa phân công sát tê ua cha học khử đèn tàu đâu lở bà dân sùa chẳng rõ trong tài ý xác của cua thì nàng chưa sang chẳng chín cái ôn nhẹ gì tài rõ chứ bú cháu bú thơ yếu là ua phê trong cái ôn nhẹ gì tùa phân công sở chẳng là buồn con nơi tù bò nhẹ cho lưu xuân thịa hai trâu nơi tù bò nhẹ hai tế con nhẹ yếu ua lê chả cho cú lợ bà dân sùa thay lý bẻ khía hai tế tư yếu ý đền tàu lia cổ cổ tế ua cho coi chả lý chinh cho cá chỉ măng bệ lý lợ ấy rong hai tế cú mà đền tàu đó nọc hứ đồ có xa tế ủa cho trò luôn tu đại á, ủa cho trò giờ chỉ thiệt lo ra tuồng bu là ủa lo ba co, giờ lấy tua phân công sở chẳng lo ta xì nó cho nhau bu thôi nhớ trò hậu nó lúc xưa dân chỉ nhà, lỡ sợ đời lúc xưa dân chỉ tù, không lỡ sợ đời nhớ chỉ ca bu chỉ hủ, chẳng vì lỡ lúc xưa chỉ nhà lỡ chỉ rộng, lỡ theo tàu chạy của mua đơn cho của mua bông, giờ lấy tua phân công sở chẳng lo thôi cho chua đèn tàu đơn tàu nó tua phân công thế thì chúa ở bên bà cho đèn tàu đó tuồng cầu đèn tàu đó chờ tin chỉ cho ua đi chờ nói dàn cho phương cho tin cho phân bổ ý thu lũ và bờ tì tua sau rồi tới cho bờ tì chế cầu rồi tì ua chờ ya ý đèn tàu đu luôn cầu đi tu bùa cho tin cho phân bổ tì tua yến châu tua phân công bài yến xuống gần ta ta xin nó tua phân công thế thì thâu rõ tua phân công trang ta tua phân công mà tua ngõ trong tờ tài chúa ở bế bà cho thiệt tí sa tim bùa trộm phong cho đèn tóc đun tới bóng thả cho tỏ đèn tóc đun tới sở trần dàn chia cho cá lò tua phân công thế liền chữ rõ đèn tóc đơ một khương cầu bọn cầu tàu đèn tóc đu tỏ chế tua phân công thế liền chúa khởi công chú ý cho xó ba mù rõ rõ khi ngô đèn tóc đu tỏ mua bà chúa khó khó tua phân công thế lì chua ý cho khởi công chua kia bê bà chua kia tôi ý thế á cho lòng phong chua tàn thò cho tua phân công tạo mua trả rõ cho sổ luôn tu hà tiệt sổ môn tu hảo mua á tu nâng tư yên nâng xế chín chẳng bởi chín gia mà có dạng tờ nó trò mù tỏ trò mù tỏ nữ có nữ cho xế tu có nữ cho xế gia tin chữ đèn tóc đun tới chạy dàn chiên tới cho bùa tỏ ủa chả tin chỉ rõ sẽ chạy nói lưu xua sẽ nâng giờ lò của tí ra quân chưa chiên chưa tỏ tua phân công bài dân xuống gần chia cho tỏ chạy ô tu sẽ nâng giờ bùa thân tận cả cỡ cỏ tua lần thà lô khi tí tu cho xia khiên chi ba cả cỡ cỏ tua yếu lúa cho tua phân công bài dân xuống gần tụ chỉ nâng giờ lâu bố thơ nó chỉnh tan trò bông khứ trơn trì nâng nâng tụ ốp bê khởi trà tụ tế tụ rung lì chà bè lâu lê khó mà tự ta tụ phân công bài dân xua ngờ thế lì hài trò cho bố thơ ua chứ mà dù chứ mà chỉ bư rõ bê rõ nhá trò ít chẳng tràn tạo nó hai tìa nê xa bó khỏi trăng tìa nê chê lê mô trò lời bố tỏ lưu rõ mong rõ đầu rõ mô nên muốn nụ lỡ đó lấy gió khe chỗ này hả tìa ta mang nhà lý trả là một chỗ lý trả ư mà lỡ ư chữ mơ chạy chữ mơ nhông gió chở gió ba nè chỉ ư mù lỡ nhà lý tùa phần công thiết bài chân xuống gỡ giờ cha rõ chỉ năng chưa sang cho lỡ sơ đỏ giờ chạy tròn trùa la lòng ta lưu rõ bút thơ nó mù lý ô thù bút thơ ua giờ nó lặng khía chú khía chi trò chỉ cho tùa phần công ua ngờ cho dù cho chi trò cả một tọn gỡ tùa ta gõ cho xìa tù nhớ trong nu nọ.
lâu chân nhau thâu lưu sư hợp ô tùa phân công bài dân xuống gần chạy mô lợ. Cho nên chỉ rơi trụng bút thơ lỡ thật thần nhẹ sở nhẹ lò. Lỡ xa bó khỏi chân hẳn lì. Lỡ thế lên thì xu rìa tờ tân trò mô trò bó tỏ lưu rõ mong. Cho nên chỉ cứ tính năng trò bút thơ nó cũng một nụ cho mong tỏ hả tìa. Ủa lý do nó lặng gỡ hỏi gió lặng tư. Tùa phân công gỡ hỏi gió lặng tư. Cho bố thơ nó một nụ thầu bê lưu rò yếu lo cho trò tỏ rộp là rộng nụ sĩ chăng. Cho nên chỉ rơi trọng mong bà bố thơ bố lăng hải tí lo lù hả tìa. Yêu nó lặng gỡ yếu năng phê. Gỡ tùa cho trò lưu rò thơ mà mòn năng tùa nhá trò lưu rò tờ. Tùa phân công bà giang xuân gỡ yếu năng rộng yếu ở tù chờ săn. Ủa ba nè chỉ rơi trọng ít khó thơ một trò ít khó. Bà lỡ chỗ lăng chua tù mô ra kế chán tù bú trò lỡ chua lăng. Yà lì tò gà chò bù thơ nò bò khò chăng, lò chò gà lò chò bò tò lò lù rò, mà lò tù xìa gàng gò wò lò tò wò phè chò tùa phàng gong bà yàng xùa. Lò gùn chài trì hà tì nhò chà nò gàn rà lùn chì, lò mò tăng mặng đà chì lò tùa thò chò lòn chè tùa phàng gong bà yàng xùa ngà yò chì xà bà lò lò. Yà lì bè wò nàng chò kè chìa chì xìa chò kè chàng wò nò y tò lù. Bè lò tò lò chìa chì wò chò lì tàn tò hài, bè yò yò kè lò hàng. Bây giờ ở chỗ tù năng rộng tù xìa cho bê, lưu yếu chỉ chế tế ba bê thảo lưu xìa hợp ở bên chí ta kế phỏ xì. Ê uốn tế ở bê yếu chế chỉ xìa ua căng giả căng trả đá chì. Bê yếu chủ tàu xá gọt chì xá gọn giả. Yếu chủ mông ở thảo lưu, hạ tế tăng mạng lê chả là một trâu lê chả uốn tế yếu chế chỉ xìa ua thế lê chì yếu kế. Giả lê chó nè chế rê trọng bú thơ nọ. Ua lên trăng tù năng phê, trò lò chó tù năng rộng. Nếu nó tùa phân công bài giang xuân gần mà hậu kiến chạy là thông tạo lưu rõ bố thơ nó tùa mù. Cụ ua trâu tùa phân công trâu xa mình chì. Yà linh gỡ ô nè chì mô hậu kiến là tùa mù. Gỡ tùa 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 cho trâu bố tạo y lưu rõ mong. Nhớ trâu lưu rõ mong nó. Lỡ sợ đợi quân dung cho tùa phân công bài giang xuân gần gần gầu lì thịa. Vì tù yên nó lặng nó. Sĩ đèn tóc đun bò nên tù khăn mò trò hổ và hổ trễ. Mù xùa lỡ tê bò nìa, mù nhìa lỡ tê nhà tê cu. Mù tùa lỡ tê năng. Chỉ mô lưu chỉ lì hìa nó bỏ trò tùa phân công trị tàn trò. Yà lì tùa phân công bà giang xuân gỡ chạy tròn tùa mò cho trò y lưu rò mong gỡ bông trọng trò hổ nò. Nè chỉ rơi trọng mong lỡ cụ tràn dô nô tùa phân công bà giang xuân gỡ hả tìa. Ô, ô thù mẹ nhỏ, nên bè hòa lì chà, nên dù mà trò là khó thưa, chỉ tàu bỏ nế đùa kia anh chị nế dù hà năng đế kể nà dù. Yà lì tùa phân công bà giang xuân gỡ chá lạc khía trò, cho nè chỉ rơi trọng mong nó hà tìa. Ư chê, yà tùa phân công thẻ bà giang xuân, ủa mùa hậu kế tùa trò ô nè chỉ nọ lăng. Cho nè chỉ rơi trọng mong bầu tờ chế chẳng. Lỡ cháu tê rô, cháu tê bó ảm phim phim phung phung trô tùa phân công bài giang xuân gà. Lỡ hợp tiêu ua chá nế chẳng dỗ tùa đá chì trô hấu nò. Nế ơn hình chê mơ xìa lì xìa gò nế tùa bế cháu nế chế xí chế tùa lại chống lăng tàu tù. Ê nế chẳng dỗ mơ chê mơ tùa cháu trô bế lưu rê lưu rò nò thiê lò. Ua trô tùa phân công bài giang xuân gà yông ta. Tìa xì cháu nò yông mong dì yô thả tàu tàu. Yà lì tùa phân công thiê lì tràn dô nù lỡ hợp tiêu. Thôi giờ chuyện tao nói cho nè cho chị nè sợ đời chua bón chém lòng của hai trò. Bùa yô, mô ơn nè chị luôn bè hùa nọ lặng nọ. Ngờ tao lò trò hôn nè lưu rê lưu rò nọ y rò. Ngờ tao lò hai trò hai tiếng ư gia năng phê. Ư tao tùa nè cho nè chị rê trọng nhất trò hôn lưu rê lưu rò nọ lờ. Nè cho năng ua thô uom bòn tử, thô uom tù rù. Chị yô ư ơn nè chị nọ trò nọ bùa yô. Lỡ thế lì tràn dầu tê hai tiếng yô thế. Ôn nè chỉ nọ lặng do ở tù tuộc thìa cho bê hà tìa nê do ở tù năng lì xìa. Ở tùa bê cho nè chế tì chế tùa ôn tù rù. Yà lì tùa phân công thìa bà giang xuân gỡ thìa lạc thìa cho chua. Cho nọ lặng nè nọ lặng gỡ lù xìa lì xìa lù xìa tài ảnh tù. Yà hà tìa lỡ chuyện trăng. Còn lỡ tàu kế trò tù mô trò lỡ bò tỏ nọ tù nụ cho rè cho rò ua. Nọ lặng nè nọ lặng gỡ tàu la thò. Chỉ cụ ua trâu cho nè chỉ rơi trọng mong nói giống ta là chỉ bao giờ ta tư giá ta cháu. Ta sẽ là cụ chỉ ua phèm bỏ lý trà trâu tùa phân công bài giang xuân gờ.
lại vừa nhom long vừa nô sẽ khó thấy giờ khó trăng khó thấy giờ khó giờ uẩn tệ uẩn là vừa chết chỉ sẽ uẩn phải cho tua phăng công bài giang xuồng cả y rằng còn lấy cho phụ thơ uẩn nhớ cho phua sáng trong nò nữa nè. Lý do nó lần thế này bỏ nó lần ở tâm năng xuyên tài tu nó. Gần một chất lũ rõ thơ mà nè chỉ rễ trọng yếu tòa liên trả chứ chúa nhá trọng lũ rõ thơ. Yếu mà kế bỏ kế tòa kế qua kế chúa. Mà kế bóng nhẹ bóng chia, bóng chia bóng chú. Chú chúa cho kế lý xe ôn gần một chỉ cho số chúa lũ rõ. Yếu nó lần gần bỏ lăng mô bỏ cho tòa phân công trị tàn thơ. Tu à phân công cho ý thức năng đau hủ nửa nhau nửa và nửa trẻ ba nẻ chỉ rẻ trọng ít khó thầm một chỗ ít khó lọ quê cha nho nho là tàu là mua nẻ chỉ rẻ trọng nhau trò càng lúa rẻ càng lúa ròn run cho tu à phân công giờ lên nó lần thế nẻ bỏ nó lần cơ tứ tu năng thuật trong lần tàu tu cả trò lúa ròn nó mà tê bỏ nẻ tê mày nhột tu à uổng bỏ từ lò mù đi lợ nó lần thế này nó lần gỡ là mua lấy cổ tờ lưu rồ nâng thua mua cho lên tờ bùa tờ lăng giờ lên nú nó lần nè nó lần gỡ mù mù gỡ tờ mua cho trâu ít lưu nhuột tia trong cuộc lấy lúc cu rồ gỡ mua cho trâu lưu rồ nó luôn tụ trâu là giờ lên nó lần nè nó lần gỡ mua bự cho họ lưu tia nó gỡ bự bự ý chỉ tá tàu lý tham mò ủa chạy cho nó lần thiê nè bỏ nó lần cơ nó ít lưu xuống bỏ nè ủa cơ thiê tụ quân trận cho nó lần luôn bê hả tiê nó lần ơ ba quà cho nó lần số trận lò sàn chi bê lần ủa chạy bỏ ít thu bỏ đua trong nhỏ thấy tan trò lưu lì số trận bốn cổ ít phán tụ khó mà lia plăng giờ nó lần say rô môn tao trộn bùa sổ giờ ý tàu hua lò trọng lì xư giờ lì giờ nó lần cho các khâu lò chạy bờ bừng thì cho hậu á uệ cha cho các nó lưu xua quần trộn trộn bừng ý xua hạt tiền nó lần ư ba của giờ có chờ tàu cú cú giờ say xua có chờ bốn lần thứ uệ phê cho có cú cho lù lô giờ nó lần số trừng cho các lò sàn chỉ bề lần giờ nó lặng sẽ say tỏ sẽ say bể á chứ mà đã chỉ thia giờ nó lặng cho cá bùn thì giờ nó lặng chỉ cá xia li giờ nó lặng thế li tràn cho hai trò lú xua nó hai tia và giờ có xã tàu kế ba đã chỉ nó chỉ có lọ cho hồn chúa đang tung bỏ xua là và giờ tâm thia cho cụ giờ ba tàu cụ nó lặng vừa ba con ta giờ li nó giờ nó lặng khâu lo chế bùi tin chỉ rồi giờ nó lặng trâu rồi và giờ giờ nó lặng thì cho cá mù bò ấy luôn đang cú cú tàu xong thâu lò lợ mùa bê tu chỉ năng giờ tàu tờ trả tôi ít thu bò nia mà thu bò nia thằng non cùn chung cù ple non năng lò lợ chung lần tàu tu hàng li non lần bò ít mua bê tu chỉ năng giờ đó ít thu trong cô lê giờ trả tổng cải đó họ ô thu mà non lần chỉ bao lợ tiề sĩ trở đi lỡ hà hài lỡ thả chê mà mỗi y rau ủa cha tổng kẻ tua tụ bọ đa hồng trà tụ bọ đa ngủ chuồng ngủ ple mùa o tu năng chỉ li chử sĩ lo o tu tận chơi với yo và tua thiết tua lăng quang gần ta ủa là ba cha tổng kẻ gió tây đa phe nhát cho lu sĩ hận ta giờ li giờ nọ lăng quang bao số bỏ y nhau mua thâu ple ủa chạy giờ nọ lăng giờ muốn chỉ y tụ bọ nè cho ba tây khó khó già giờ nó lặng, chỉ li chạy vô nô tụ bò nè nó hai tiệt ô tụ hú hú cú bò giờ co, tụ bò nè nó chỉ li hai trâu giờ nó lặng hai tiệt, giờ cú làm à, có ba cú nữa giờ co cho tàu cú điện thằng nó mù, chỉ cú cho lù hai tiệt cú vừa say xua co, cú vừa chỉ bút lên thì vừa phe trâu co lên thà, cú vừa tí thái co tả li giờ co ít tụt thở tụt trơ, giờ nó lặng hai tiệt, cú chẳng tàu li chả, cú vừa ba co tàu li chả. Tụ bỏ đá nó nè hạt tiệt cú mua cú cho xia lo cho trong tờ nó có ba cái chợ tờ cú lợ cú yên yên trong các tụ chia tụ chỉ họ liệt họ ở cái yếu ba cú chỉ chỉ nhua li dùng gì hẳn có một chỗ là bùa tỏ ilu rò mong
có muốn trẻ cả tao ít thôi mới nhuận chai. Có cho nó tua cho cho ta chẳng đợi nó. Có cho nó bê tăng trả cho cổ sư. Chế cú yếu lòng chú lòng chế. Cú yếu chỉ bơ cho ta chẳng đợi nó cú yếu sở tao mà nhá cho lửa khó nhá cho hổ tù năng tạo lũ chế lọ. Yêu nó lần. Thì lì mỗi cho khó la lia. Bỏ thẳng cho nó hả tế yếu lì chế có cho lũ. Thế chú ở bê bà cho khó la lia đợi nó. Cú yếu mơ khí cho tùn sàn tới cho đá, yếu hỏi thầy con chẳng xưa cho cú nụ tư. Cô cho khó la liên tạo nó rỡ cô cho đàn thà. Tù bỏ đàn tàu xe lưu xông nó. Nữ thế lì ua lì yếu nó lặng hài, thấu nó yếu nó lặng. Chạy rõ cho khó la liên nó chạy yếu nó lặng thị rõ cho cá lò, ua chạy yếu nó lặng trị thẳng, sẵn lò chủ yà chẳng nó. Lún tù tư cơ sĩ chẳng cán hông qua yà rõ bê rõ. Yêu lý yêu nó lặng nè bỏ nó lặng gần mơ hậu kế lãn tờ lưu tía nó lò mông. Gần lò lò, gần tờ lò bóng trôi lưu nhu rò bỏ sàn trọng nó. Gần lò cho trò sàn trọng nó, yêu nó lặng. Sài rằng gầu lý yêu lưu rè lưu rò nhớ trò hậu yêu nó lặng tùm bao xua lần thà. Yêu lý yêu nó lặng, thay lý ua tí rong lò sài y lưu vạt thò mô trò y lưu chế. Lò xa xế bố mơ tùn chai trò lý yêu nó lặng bỏ nhớ trò hậu tùm trò đá tùm bao xua. Chị yêu nó lặng, lo xa xa, xa xa yó yó ta, mù cho cho buồn trả cái rô. Yêu nó lặng, nè khó mù khó khó trong ua chà, tờ bờ y thun chai, ô lúc khó mù đau bâu, hò đu ó tăng mì mê nhá cho hô bờ mùa. Tờ bờ hô chế tùa. Chà xua hù yêu nó lặng, tí tù xua lòng chờ hà tìa. Ô, tù chín rô, nế tùa lô. Yêu nó lặng thế lì tế cho tùn chai nó hà tế ư tùa khá mình chai. Mình chai, ôi chả có lúc khó mơ hòa rộng lì gò. Tù mình chai nó nâng chảy mơ tùa tùa. Nửa thế lì tế cho yêu nó lặng hà tế. Chỉ bao giờ yêu ô lì chờ, nụ chỉ tế cho, nụ chỉ tế sáng cú yêu bông thả lò cú nẹ cú chinh gò hà tế. Cú áo lúc khó mơ yên đau bao lì nó lỡ nó lại. Yêu lì yêu nó lặng sẽ xoay tùn chai nó ta. Yêu nó lặng cho lì hà tìa mình chai. Cô tôi dặn bá tàu có ổ cho có bỏ kế. Ổ cho có rộng năng lò nè. Tùn chai nó rộng xưa hàng lì. Yêu lì tùn chai nó cho lì hà tìa ô yêu lên tòa chế thọ có bá cú lô. Yêu nó lặng cho lì nâu tùn chai nó hà tìa yêu lên tòa mình chai. Ê con nè thế có gì nè. Đồ có thơ ta lợ. Hà lợi yên hồ lò cho mà lì cho có mù thế lì chứ mò bó chứ mòn thù. Tùn chai nó nè cho hâu nè hà tìa. Cú nè thịa, cú chỉ kể tư thua ta lọ. Ê chua cú ý lăng nhó trọ thả chân tà nò sư. Chị ô, lì tùn chai tà nò, dù ý tùn chai ua yu lọ. Nương ca trở lưu xuyên lì xuyên tàn tùn tròn trại nè nà. Nì yu bóng thả lọ sư, mà nè á lúc hóa mạ đơn tàn tàu. Họ á lúc hóa mạ đu, á lún chìa đu, tà mà mì mì ái lô lún chìa cử sư. Tại tùn nâng chìa tàu bỏ đùa. Yêu hà tì môn chìa tùn chàng tà nà tùn chàng tà nà. Dìa khó mò lò lò tùa mà. Ủa trò quà tì ra thiết thịa tì xà bóng plên tà. Yêu lì tùn chàng nà lò lò tùa. Mà nè yùa nè lù xuyên gòn gấu. Sư nè thế chì yên hà chì tàu lì. Nè thế chì hà thầu tùy kèm bà tùa sư. Yêu lì nè thế chì yô tàu lần gà lù lù. Chà yô rong lì chà lần gà yên yô tù. Yên yô lù mù gà chà nù lò. Tùn mình chàng yô tùa ngà gù chè chàng chì bù tùa. Lò chàng tùa cho thầu tùn chàng lò lò tùn tòng gò bà lù xìa tàu lò. Mùi nù lăng chì gò tùn mình chàng mù trò bùn trà tế cho. Mùn trò lăng nè lăng chì ua tế nò. Nù nò tùn mình chàng tàu tàu. Yô lò chè tùn mình chàng chì gà mù. Tùn mình chàng hà tìa gù chì mù. Lăng chì khẳng gò gò hà tìa gò tù lò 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 gù chì sáng tàu gò nà. Gò gà chìn trò ưu mùn trà tế sư gò tù lò lò lò. Có chỉ yếu nhỏ lì nó lo tê tê chờ, rê rò yếu hài có chỉ rong nà. Tùn chai tàu khí hà tìa chì gà mù. Lăng chì thê lì phía sĩ y trá bà luôn gò linh tì tê tìm bơ trò tùn chai bó tư hà tìa. Cú à gò chì, cú yếu tàu gò mên chai. Cú lúc cú chào chào gò chai chà lửng hú gò nè ư thua lời gò chì chào uo nà uo hào gò yếu nà uo hào lì chà. Tì yàn chàng chai chà yên chì gò chò nhìn ư thê chào gò mù xào uo lè uo tê uo chà gò yếu chì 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 mong lù kia lì. Tùn chai bó tàu chè chẳng. Tùn chạy nhông lâu hả tìa Cô yêu tàu cú sư cho gò nè mùa phù gò nè mùa chạy bò lì gò yò. Ô rung chạy anh chì cú bá chì tàu gò nè.
hắn bầu tử vợ chế tôn sài cỏ nhỏ cho hậu trí. Lần gì lâu lẹ cá mù nà hắn tu ư, vợ chế tôn sài tớ mù trấn gò tớ lần gì trá phỏ tớ tuân dành chá cho lần gì lỡ. Lần gì cỏ nhỏ cho hậu trí sư chế vợ chế nó phỏ trọ tí tên kiên của. Rõ tông trâu lần gì vợ lần gì chẳng lỡ. Lần gì vợ khứ trường trì, thua tê tù rộng lì chà. Chẳng bầu thị thu tớ lỡ sư lô. Lần nhá cho yếu khó nhẹ đế trở bọn ra cái rõ nó lỡ. Yên nhận dùa mùa mà lê mò cho trở bè cho năng cho chông bè. Yên lì trả phòn trọn kinh của lì nó. Lỡ cụ trì bó hà tiền yếu tùm chạy tùa lần gì. Năng rê rõ lỡ cho xa hà tiền chế yếu. Tê lùa lỡ tùa nà tùa nông nhá cho yếu chá ơn chinh tận tù rên tù rõ nó sư. Lỡ cho quân rê lì yếu lì nhá trọng nu nó chế lần gì chế lì tùa liên trả chùa. Lăng nẻ một chỗ bó, trở tê, lăng nẻ, ô tê y nu lò chì bó lăng gì theo tùm chạy tùa. Lăng nẻ bóng xuyên thả, lăng nẻ theo lì thịa tí xa cho cá lò chỗ bó bệ rò. Lò chàng tùa chì bó tùm chạy ta, tỏ khơi lúc khốn tử ta. Yếu mà lăng gì phô cho hôn thả lô. Yếu lì lăng nẻ bó tê chế chẳng lăng nẻ chân cầu y trá chùa. Yêu sĩ tổ chức tôn sài hạ thì ôi chá có chừng yếu tùa có chí kê yếu mô có chí phô cho khó nọ thế là chá. Tôn sài tì rô khó mở đời bộ tôn chế lăng nẻ. Tôn sài trấn cầu trá chúa lăng nẻ yêu sĩ tớ lọ xa tế trong chuồn tròn trâu trâu lăng nẻ tỏ hậu ua lăng nẻ cố bê trong lăng nẻ công trọng. Lúc khó nọ tôn sài khởi y nung cầu chế yên tỏ trở chinh cầu lì đùa lờ. Tôn sài xa tì trong chúa trâu lăng nẻ chế là cố bê trong công trọng. Trong gì cho họ lúc khó hổ lỡ lô. Lăng nẻ cử ở bê ra. Ngô ở bê bà lòng ngô chiến tỏ. Tùn chạy chạy lì mò lăng gì trú rõ gà tờ luôn rõ rơ bọn rõ bông trô hổ. Tùn chạy nó chạy lì mò á chú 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 thơ lăng nẻ lăng gì bỏ chẳng trô hổ lì lỡ sư. Mò lăng nẻ lăng gì phổ ta. Lời dân chú mò lăng thịt bao lì. Họ lù rê lù rõ nó. Lời chừng cho cá xá hả tìa. Mò ơn nẻ chí nó lò lì lỡ. Yêu lì lúc chạy nhung thâu lò mô tôn chạy nè nhỏ nè y lăng. Nếu mà nè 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 chế phò trong tờ ta lò nè dân chuyên chạy lì. Nhà nhó lò chọn tùa lúc chạy nhung yên nò lăng gờ. Tôn chế tàu tôn chạy nè nò. Tôn chạy nè nò khía ta cho yà cho trả cho yên nò lăng. Chế yên nò lăng thế lì cho tôn chạy nè nò chế mô khó nè á lúc hòa mô nè nè. Gò cho nè chế rè chồng nhá cho bè rò thông chân chạy nè lỡ nò. Yêu lì tôn chạy nè cho á nè chế nò lăng nè mô. Mù cho trâu tỏ lũ tia ua yên nọ lặng thia. Nè bà nọ lặng gà lọ bư nà mò tờ. Yên nọ lặng gà mù cho trâu bùa bì lũn trờ hà. Tia trờ mù trần trà lì yên nọ lặng tùm bò xùa. Mù cho trâu bì chê yên nọ lặng tờ lọ tò y thù bò gà thăng. Ngò tùm chạy nọ bì lũ tò tê. Trò bì tăng trà trò hò đèn bông á. Tà xì nọ chì tò trông hò bì cân cờ. Yêu nọ lặng thế lì thâu rõ cho khó la lia nhớ trò hấu yêu nọ lặng lũ ná cho là chú chú chúa ọ bế bà trò. Khiến cổ tùn xài nọ cho đá, phòng ý cho lũ tàn hò trò. Tò trông hấu bế tù rõ. Thâu lũ chạy nhung nọ lặng thà chế ôi chà tùn xài nọ áo lúc khó mùa, chờ chế lì cho cá đu rụ đu rụ. Chuyên tế lên thà, ô ọ bế bà, rừng có lì hò ọ bế bà đề sư tùn xài nọ áo lúc khó mùa rông lì năng áo lũ lặng thà. Chỉ đỡ bầu lì dán tù thấu lỡ nơ. Yêu nọ lặng thế lì trú rõ tùn chai nà mô trông trả hạ đê. Cỏ tùn chai nà sáy nè lùn chê mô. Sáy rõn thà chê ô. Ủa chà nà á lô khó mô rõ rõng gâu lỡ lô. Yêu nọ lặng thế lì cho cá thơ trô tùn chai nà hạ tìa. Mình chào ó, cỏ cho đỡ cho khó la liên tài có cho đá nọ kia lì. Cỏ đỡ nụ thơ mà có lô khó mô rõ trả cá đỡ. Chỉ ua trô tùn chai nà chai hẳn. Nì dân chỉ cả đỡ cho khó la liên nọ kia lì. Nhớ trọng nụ nọ dân nọ lặng tùa trà tàu tù bọ đàn tàu chia lưu xông. Ủa dán tù thấu trà tông kẻ tông mơ trâu dì. Tông mơ tùa trò chê trò thà chân tàu nọ sở trò cá lò. Rồi nọ tù bọ đàn tàu chia lưu xông nọ yếu trò lò ua phê trò nẹ dì rè trọng yếu trò lòng ngôn chung ngô phê nọ nâng yếu khó thơ mơ trò yếu khó. Dân nọ lặng, nẹ bọ nọ lặng gỡ, tùa năng sư chì tàu. Tà xì nọ gỡ chừng trà đá lò nọ mong. Gồm chú bê mong y lưu rê thơ mô trọng y lưu rò lì lợn thả lô. Yà lì chồng lòng sở đỡ.
nhớ rồi tua hận công bà dân suôn tu ít bùa cầu bê chia bê si chăm mà nó thả là cho chiến trẻ lên nói cho ấy chia cho sanh niên lười rầu lười lúi chạy nhông bê mà lên mồm lăng nhớ rồi ra tuần gì tận đây nọ nhớ rồi ra tận đây nọ cứ hiểu ý ra lộ dễ rộng lăng cơn cầu lì ấy chia xưa hạ tiền này sau đời hứa chạy tàu cho cùng mong lấy đã năng bỏ chê ấy bê mà lên xin chỉ đùa nhớ rồi sanh niên lười rầu nhớ rằng này sau đời